Ah ok, hatt ass gestuerwen. Ok, dat ass an der Rei. Et, et war domat ze rechnen, dass et stierft. Soen ech och éierlech elo. Et war tatsächlech domat ze rechnen, dat. Hien hu mer tatsächlech als Alpha-Papp, loosse mer esou soen. Ok, kucke mer ween da lo stierft. Ok, cool, do ass tatsächlech e klengen Sprössling rauskomm. Ok. An wat hei nach fir hei? Hien. Kuck mal do, okay. Ech hu wierklech nëmme keng vill Flitt hei. Dat ass cool, dat ass cool, dat ass cool. Kënne mer hatt dann dohinner bewegen? Mat him... Ja... Hatt ass tatsächlech och erëm esou e klengt Bauernopfer. Hatt, hatt wäert och elo stierwen duerch déi komesch Gimpen do. Muss mer hei lang. Ah, bitte, ech weess net, wéi ech hei laang soll kommen. Ähm, hatt kann do sammelen. Gut, dat ass an der Rei. Ja, okay. Gestuerwen huet hu mer Female, Male. Male, okay. Ah, ass nach, ass nach e klenge Wee. Ass nach e klenge Wee. Okay, do geet laanscht. Next Mission. Dorüber. D'Spill ass fucking méi interessant wéi een denkt. Oh, ist auch so ein kleines Dorf. Nee, das, das ist bei weitem viel mehr interessant. Jetzt, dann, dann. Oh, was haben wir denn da? Ähm, Female. Äh, hinzuholen, das wäre lo schlecht. A Male, das heißt, ich gebe mal hin, dann dürfen. Okay. Cool. An si, si zwee giffen sech verléiwen. Ech géif soen, dat wär dat Beschten. Ja, hien ass lo souwisou lo ab heen. Gutt. Das een ass female, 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 male. Just een, okay. Hat do een bewegen. Hat him gi van do do kucken an do kucken, okay. Ah, bewege mal do hin, hier bewege mal do hin. Hin, halt hei nach. Also, mir packen tatsächlech an den an d'Wüstendéngen do. Okay, dann gehen wir do hin. Guck do nach, nach dat ass jo relativ uninteressant fir eis. An heen hei kann ech iergendwéi an hei nach ofernten. Huh. Ass awer cool, okay, nice, nice, nice. Ass awer méi ähm, komplizéiert wéi een denkt op den éischte Bléck, fann ech elo. De Problem ass, ech fannen keen Nascht fir mech elo erëm fortzeplanzen. Food läit et net. De Problem ass heen hei. Heen hei muss ech iergwéi fortpflanzen. Ja, mat him. Gell? Oh, geh Nascht, fuck off. Meng. Eng Spezies stierft aus hei. Gutt, an dann. Mir probéieren alles, wat mer kënnen. Mir versichen Gangbang Style. Oder sou ähnlech. Okay. Ähm, an do nach, komm, mat eng vun den leschten Aktiounen. Eent, zwee, up. Ähm, hat kann hei nach plécken. Hie kann hei nach plécken. Mä ech iwwerliewe scho vill méi laang wéi virdrun, bei wäitem vill méi laang. Awer net laang genuch, fannen ech. Ech brauch een, ach, et mécht fir mech ze laang, brauch ech. Nee. Nee. Okay. Oh, das ist vergiftet. Yes, en Nascht, en Nascht, en Nascht, en Nascht. Holy moly. Okay. Ähm. Female, wou lo nach net sou laang iwwerlieft. Hatt geet. Ah, fuck hatt. Hatt do ran. Een. Ah, ze spéit elo een Nascht fonnt. Okay. Mir hunn nach bësse Food krut. Yes! Mir hunn awer nach eng Kéier eis gepaakt. Gutt. Si sinn net fir dat Klima do do gemaach, fält mer esou op. Si sinn éischter fir dat heite Klima gemaach. Obwuel heen kéint eventuell d'genetesch Revolutioun sinn. Okay. Hin. Sammelt da mal hei. Sammelt hei. Klein Kanéischmann. Hin. Ech bëssen hei ëm. What the fuck hei déi lescht Partie hei déi ass zwar déi huet zwar nach bëssen a sech. Déi huet nach a sech déi heiten. Oh nice. Okay. Okay, dat ass erëm een up. Erëm méi am Genetic Pool. Wat hu mer do? Männchen, Männchen an Weibchen. Männchen an Weibchen. Komm, maa dir mol eppes fir d'Spezies hei rëm um Liewen ze halen. Kann dat sou? Ee kann sammelen an dann jeweil kucken, ob mer hei eppes hunn. Ech weess net. Okay. Okay. Ah, mir hunn awer hei schonn eppes Klenges awer scho gemaach krut. Ja, dat, dat ass eppes, wat ech e bësse kritiséieren. Ah. Ah, ah okay. Wow, cool. Ähm, ja, okay, mat. Riets, nee, lénks Maustaste unhalen a rop an erof. Ähm. Nee. Mausrad ass normalerweis wou ech gutt fannen, mee jo.